Ningshi. Ina rimeithuida hāngkhangai pava, ithum paishilāka. Hikathā khon kazār khanganang hi mashok mazangngailākmana. Kala taxi wui ngalāng eina nathumli hikathā press conference pamlaga yaruili hithāda sākazat hila masāngaimana. Kha situation hina ithumli compel sāhaowa. Situation hina compel sāhaoda makasā masāpaithu chi ithum hi. Kala situation hina compel sāsālala, imang si kaja, ithumwui colleagues mang si kaja, okay, fine, thāda pheomihaosa, tanghaosa, mayaora. Kha ithum hi yaruiwui vangna. Ithumna ngararda khalei hi, maya, teolāk katang pai, kha Tangkhul katongawui vang, Ukhrul town hili taxi zatda khalei katongawui vang khangararna. Khiwuivang eina ithum situation na compel sāhaokhala jiakha, repeatedly ithumli utwan ultimatum milaga, threaten sālaga, shokshonhaowa. First sāda notice shokda khalei hi, athumna ithumli 25 of July 2025 li shoka ithumli. Ukhrul town hili Utwawui logo maningla khangatei mathaozatpailākmara, katonga masāmihaolu. Maningakha, chiwui shongran kala kashi katonga chi kachao tak ngasākho kaji rāhaowa. Chili ithumna response sāi, ai, ithum sālu. Arui ithum sāzatda khalei ung light vehicle hiva, ithumli semkāmi kahai controlling board, Ukhrul District Town wui controlling board leikasā, china thailungda mamanke. Athumwui directive recommendation athishurda new registration khuilaga local taxi hi zatpaira, kala chiwui athishurda zatlu jihaoda, chiwui azingli kazatna. China, achiwui shokda khalei maram hili, nathumna rot khamarat khangama khangashao kakai katek zangakha, Utwawui President Mister Genesis ina khathingna, Secretary and President chi, anina phungarkho kaji ithumna fix sāi. China achina latluishitda chili reply sāsāda 28th of July 2025 li shokluishita. Ishili tharkhami sāda. Kala chili main sālaga point number 4 chili athumna hānga. Ai, maningmana. Ithumna complain sāmamanda hi shongza rākahaina, athumna chithā, chiwui athishurda. Ai, account hili misappropriate sākahai maleimana. Khangui maleimana ithumwuiliva, kha ithumli local taxi yangsanglu da controlling board na 11 executive semkāmi kahai chili, ithumna katong hi mikahaina. 600 members wui account machitheithura, kala 220 wui account chi 15,000 li yorzālaga, ithumli machitheithura. Hi athumna zākahaina, ithum maningmana. Chiwui vang eina, nathumli continuously since 2023 na haophoklaga, aja rāshungda meeting makaho, audit makasā hi, hiwui vang einana kaji hi tharshokna. Kha ithum reply masāmana. Again, chi Mister Khathing, President of Utwa na kashokna. Again, 31st of July hili shokluishita. No, ithum chi nguihaira, yonhaira. Chiwui account wui matter chiva 2024 eina 2025 wui account wui matter chiva ithumna nguihaira, ithumna Utwali, sorry, ADC li mikasangwui khararchanna. Athumli kaphen chi null and void na. Ithum chi yonhaira kaji chi athum khalatta ningte. Chieina hina khi chitheikhala jiakha, kathānabingna kathāda sāda leikhala jiakha, ning matharthura, pheisā zāhaira, athum hi mangarongthura, akha eina akha phen ngarok haira, 100% athum nguihaira kaji hi hina chithei, ithumna respond sāla chang. Ina hāngngai va. Ara chiwui vang eina ithum hi press statement hi conference hi makapam masāpaithukida, chiwui athishurda kharāna. Kha ina khararchan hi teomeikha hāngngai history hi. Ithum hi taxi hi atam akhali 2013 lila amalgamate sālaga sāmikahaina. Kha thālala chili mangarumrarthuda kailuiya. Chieina last khanao sāda 2023 li controlling board kaji hi set up sālaga, controlling board chi, khipā long mamei zangkhala kaji china chili tongsangmi. Controlling board chi set up sālaga, ai, nathum hili association khani leida khalei, Utwa, Hawa chithāla masāluilu. Nathum khokkha sāhaolu, khokkha yangkha sālaga, ithum Tangkhulnao sālaga va, khisāda nathum kai kachamlaga pamda khalei do, khokkha sāhaolu jo. Kha, Utwa kaji hi society li register sāhaokida, 2009 atamli sākahai, shi registration li. Chieina hiwui azing hili nomenclature chi hi shichinlaga, nathum Hawawui eina mi tharuk rālu. Utwawui, sorry, Hawawui eina mi phangā rālu. Utwawui eina mi tharuk rālaga nathum hi, hina yangsang sāranu, 3 years term, interim period wui vang 3 years nathumna yangsang sālu. Laga hi nathum chokphok kasālaga zathaolu. Kala nathumli membership la miserhaoranu. Laga nathum, kala nathum hi ngateira kho. Utwa kaji hiva purely khikhala jiakha winger, Ukhrul to Imphal kazatna. Chieina nathumva asset la lei, gari la lei, nathum nathum khalatta function sālu. Kala local taxi hiva 11 executive hina, 11 committee hina yangsangra kho, hina operate sāra kho, hina legitimate body control sāki kajipa chiva hi kho kaji hi ngathālāk eina athumna chili kapimihaowa. Chieina ithumnala, oi, da phānhaisa. Aming chi ithum matter masāmana, kha ithum khokkha sāakha kupaira da ithum mayāngarokda zatkahaina. Chieina chiwui khamayā atam chili 2024 li MOU sign sāluishita. Maramva mayāngarok, kala membership la mihaora, equal rights enjoy sāra, voting rights mira, nathum mathālāk eina function sāhaosa, jihaoda 2024 chili controlling board na Utwa sign sāluishita chok zatkhavai chili zangsāra. Kha athumna sāran sāthuwa. 11 executive li function masāngasakthuwa, ot masāngasakthuwa. Athumna completely overtake sākahaina. Chieina ithumna ara members bing hina kathāo, khiwui vang khala kaji approach sāi. 11 executive lila approach sāi. Utwawui kathānabinglila approach sāi. Meeting mahomilākthuwa. Audit report machitheilākthuwa. Kala Utwali ithumna kahāng chitharanli, athumna kathāda ngahānkao. You are not the member of Utwa, so you don't have right. Nana ili account chitheilu, meeting holu kaji hi hāngkahai. Nana ngahānkahai question maleimana. Zatngai kho zatlu. Aish, nana mazatngai chi masāmalo, nana mi khanglu. Ya, kaji ithumli hikathā rāshungphok haowa. Chieina chi rāshokphok chieina ithumna controlling board. Ithumli semkami kahaiya, ngashik khangasaka hi controlling board na. Ya, controlling board li ithumna approach sāluishita. Oi, hi masāpaimana. Ithumli thāda, nathumna ithumli rights mikahai, nathumli thāda zatlu, chithāda sālu da semkamihai katong hi, katong overtake sāhaira, kala ithumna sākhangai akha masāpaithu. Yangsangmilu da approach kasā eina 9 September 2025 li athumna meeting call sāi, controlling board na. Kha turn down sāi. Meeting call sā chieina athumna ara marāthu, atam chili marāthu chieina athumna, oh, khisāda chieina three times meeting call chieina controlling board chieina, ai, nashiwui issues leihaira, hi mathāda tharmiki da meeting hall la marāthu. Ai, thākha kathāora, ithum hi masāpaimara da ithum hi ngazek ngarok kahaina. Chieina chi atam chili ithumna marāthu kada, yarui khalattana, aruiwui headquarter ground hili yarui khalattana meeting organize sāhaowa. Meeting hall la chithang chi ithumna khi decision khuikhala jiakha, 18 November 2025 li, ithumli hithāda mangareonao paishonmana. Ithumwui rights sāshimānmihaira, ithumli mikahai controlling board na semmikahai akhala masāthura. Chieina, aja eina thuida 11 hilila ithum, no, ithum confidence maleiluimana, athumli matheiluimana, kala Utwana ithumli dictate sākhavai maram akhala maleiluimana. Chieina local taxi va local taxi khalattana operate sāra, function sāra, control sāra. Chiwui vang hi yangsang sākhavai, hi local taxi yangsang khavai jihaokada JAC, Joint Action Committee da on the spot chili yaruina kapangkalaga JAC kaji hi ithum form sāhaowa. JAC hi 30 members na. Chiwui convener, chiwui katonga chi ithum thāda kapangkahaowa. Okay. Chili khuitā kahaina ara ithumna process chi zatmamāna. Ithumna ara controlling board li approach sāmamānda zatmahungda leilakha, 27th November 2025 li former DC Ashish Das na kapitahaowa. Utwana sāda khalei chi hina. Kala controlling board na semmikahai chi hina. Lairik chili zangser sāra. Tong details mang ke. Hina, kha hi masāthura. Chiwui vang eina, nathumna mathālāk eina athumli inquiry sāmi. Kathāda khi, kathāda function sāda lei, kashok kazang hi Utwana kathāda khala kaji chi nathum mathālāk eina sāmilu. Laga hi problem chi solve sākhavai, new registration hi local taxi owners bing vang new registration hi mihaolu kaji hi ana chithang chi kapimihaowa. Kapimi kajina, again, ithumli kathāda rāshokli khala jiakha, 20 last na hina controlling board order, 26 March 2026 lila latluida controlling board chili athumna cooperative lila hosang, transport lila hosang, kachambing chi zanglaga athumna pamluishit kahaina. Athum chi pamluishitlaga ngaraichāda Hi masāpai phungra. Athum hi ot masāpai phungthura. Masāpai phungra. Local taxi hi ngatei phungra. Athum hili separate body semmi phungra jihaoda. Chiwui phap kathā eina athum recommend sāhaowa ishi. Nathum hili registration sāmihaolu. Hiwui process zathaolu jihaoda. Ithumna chiwui athishurda ara ithumli controlling board na nathum new registration khuihaolu, nathum hi local taxi hi, nathum separate sāphungra jihaoda, chiwui mihaoda ithumna 06, 04 chikha 6 April 2026 li ithumna Wung Light Vehicle Service Association kaji form sāna. Aming hi ithumna aning saksak eina kaphok maningna. Kha ithumna cooperative li ngasanglaga cooperative na aming hi mangaraipai makho, identical masāpai makho, ngatei phungra kho jina. Phākha kathāda sāra. Okay, phākha Wung Light Vehicle Service Association kaji mayaila? Yes, mayaira. Hi khangarui maleimana. Nathumli sāpaihaora. Cho, sāhaoda. Ithumna chi registration process chi kachangkhatta ithumwui first JAC da form sāna. Kha ara new registration khuihaolu jihaoda JAC na mavāpaithuna. Chieina ithum hi thākha aming hi thaosei da ngasankhuilaga Wung Light Vehicle kaji hi chili zatphok kahaina. Chieina still ithum arui hi under process li zatdalei. Registration hi khuikhavai ithum zatdalei. Chieina kathāda hāngngai khala jiakha registered body na kathāda ithumli threaten sālaga kathāda hithāda sāshonhaokhala kaji maram hili theingasakngailala. What is registered body? Registered body hi society li register sākahaina, register sākahaina, ana kayākha power function sāpai. Thākha ina society li register sāhaiakha, athumna taxi permit hi athum issue sākashap pangshap leira? No. Hi yaruili tamchitheimilaga brainwash sālaga athumna kachungkha ngareoda khaleina. Once nana society li register sāhaiakha taxi permit hi ina mipai. Traffic rules ina control sāra. Kashok kazang transport wui otsin ithumna singra kajiwui khuingatok eina athumna tamchithei zatda khaleina. Chieina hi phaptāngasakngai, local taxi owners iwui mangmang maningna. Ukhrul town li zatda khaleiya local taxi owners katongli theingasakngai. No, athumna register sākahai chiwui vang taxi permit issue sākashap pangshap maleimana. Athumna traffic rules control sākhavai pangshap maleimana. Transport wui pangshap athumna singkhavai pangshap maleimana. Only commercial plate, yellow plate sanglaga zatda khalei chili rights lei. Kha Ukhrul hi ithum town hili local adjustment akha sālaga, Tangkhulnaobing ithum khokkha sālaga, union semkālaga, sei, khokkha sālaga zatsa jihaoda chi kashung leiya. Kha chili problems leiakha law na deal sāra. Law wui azingli okthuiser. Athumna hithāda threaten masāpaimara. Ithumli hithāda mamachitpaimara kaji hi kharing lei ithum. Chieina i hāngkhangai pava, local taxi hi khikhala kaji hi, ma, yarui kachungkha phap matāmara leira. Kha local taxi hi Tangkhul achitik mati vāshungda kazang association khangazanala kachungkha zang hili. Kha tamkhui shikhuilaga unemployed youths, unemployed kaharmi tarākha zanglaga ithumwui mirin chi hili 100% depend sālaga, family run sālaga, 99, 95% hili family run sālaga okthuida khaleina ithum hi. Ya, hili zatda khalei hi ithum local taxi hili depend sālaga okthuida khaleina. Chieina hi vak hi sakta khuingasakngai. Kala hili akha hāngngailui. Ani differences khikhala? UTWA eina Wung Light Vehicle Service wui differences hi khikhala? UTWA hiva athumva permanent post na. Athumva herit, a thihaikhala anaona khuira, anao thihaikhala naopana rākhuira kaji permanent post. Machine kapai post na. Athumwuili voting rights maleimana, equal rights enjoy masāpaimana, transparency maleimana, accountability masāmana. Athum hiva totally dictatorship association na. Kha Wung Light Vehicle hina khi do? Hiva yarui rin semkāsa kajina. Shokda khalei, zangda khalei katong hi equal rights enjoy sāra, voting rights enjoy sāra, accountable sāra, transparency leilaga, riyan semlaga, riyan akhawui azingli okthuirumlaga, democratic society semkāra kaji rin ithumna. Kala hāngluishitngai. Chieina ithumna matailāk eina struggle sāda khalei hiva, Wung Light Vehicle Service Association struggle sāda khalei hiva, arui taxi thaoda khaleibing vang mang maningmana. Kha Tangkhul katongkhawui vangna. Tangkhul katongkhawui vangna. Khikhala jiakha local taxi na ngarānda khalei jiva, I hi ina taxi driver masāshonra. Thangkha ila ngasāmhaora, thangkha ala ngasāmhaora. Kha system hi mashunglāk eina democratic society semkāmilaga, yarui pānwui association hi semkāmilaga, kathāda katongana zangpailaga, equal rights enjoy sālaga, voting rights enjoy sālaga, kathāda zatvāsi do, region akha semlaga, kathāda zatvāsi do, kaji, chiwui azingli okthui khavai jihaokada, ithumna ngararda khalei hi, Tangkhulnao katongawui vang, rārada khaleiwui vang, zangda lei kho, ithumwui vang mang khangarar maning kho, katongawui vang, mashungkhui sāda khangararna kaji hāngngai. Chieina ina Utwali request sāngai, kathānabing chili. Mister Genesis ina khatingli request sāngai. Sei, hithāda masānganao shonluilu sei. Sāngailu sei. Khalā mihaolu, leida khaleibing chi sei. Athumna winner na sei. Nathumna winner zatda khalei chili. From the beginning until today, ithumna athumli interfere sākahai, disturb sākahai akhala maleimana. Leishiri nathum ringphālāk eina zatlu. Kha local taxi li hithāda interfere masāshonlu sei. Local taxi na local taxi within Ukhrul town li ithumna independent sālāk eina zatki sei. Nathumna tuknalaga, tamchitheilaga leida khalei chi khalā seraolu sei. Ithum khok kasālaga zatka sei kaji hi athumlila request sāngai. Hithāda masāshonlu. Nathum chila nathum zatlu. Ithumla ithum zatki kajina. Ina athumli thāda hāngngai. Kala local taxi owners bing, Ukhrul town li pung pālāk eina zatda khaleibinglila phap tāngasakngai, maningmana. Chi maningma kho, chili zatda khalei chi. Chiva winter kho, kha hiva local taxi, purely local taxi hi zatda khalei kho. Hanungserlu, ithum khok kasāda semkārumsa. Ithum khok kasāda semkārumsa kaji hi athumli request sāngai. Chieina ithumna ringda khalei chiva khikhala? Thākha wunglai vehicle na ringda khalei khi semkāngaikhala? Chikha, katonga inclusive, katonga zanglaga, local taxi katonga zanglaga, system akhawui azingli, region akhawui azingli ithum function sāsa. Kala hi yarui pānna, mi akhana dictate sālaga mapampaimana. Ithum equal rights enjoy sāphungra, voting rights ithum enjoy sālaga, thangkha ina kathāna sāra, thangkha ina sāmhaora, thangkha khangateina rāsāra, ngatak ngatāda ithum sāngaroklaga, ithum local taxi na khokkha kasāwui, chingri kahaiwui amachut akhala sālaga semkāsa kajiwui vang ithumna hithāda press conference hi pamngaihaowa. Chiwui vang thāda nathumnala atam milaga ithumwui vang, chikā khami vang ningshihaira, hina tanghaowa.